Hkristu hta tsawra hkungga ai shinggan madat nu wa hpunau ni, ndai bat gaw Pranman ladaw hta laban manga ngu na laban shani rai nga ai. Ndai laban shani hta chyoi pra ai kanu nawku hpung gaw, shi gaw nsin kata na nhtoi rai nga ai hpe shadum ya nga ai. Dai majaw, Hkristan yawng Hkristu hpe ra sharawng yang, nhtoi grau htoi tu wa na hpe shi a ma ni hpe shadum ya nga ai. Chyum mungga daw langai hta, myihtoi Esaia gaw anhte a nhtoi htoi tu na matu anhte galaw ra ai lam ni hpe tsun da ai. Kawsi hkrum ai ni hpe na a malu masha garan jaw u, nta n lu ai ni hpe shingbi shara jaw u, zinggu krin re ai ni hpe bu hpun palawng bu hpun u, nga nna tsun da nga ai. Ndai lam ni hpe nawku hpung gaw hkumhkrang matsan dum lama ai magam bungli ngu nna tsun da nga ai. Mungkan uhpung uhpawng kaw nna, 1948 ning hta Fundamental Human Right ngu nna masat da sai rai nna, dai ni gaw prat hta ra kadawn ai lam ni rai nga ai. Dai majaw, jahten sharun ai lam gaw shinggyim masha a sari sadang hpe jahten kau ya nna, shi hpe htani htana nsin kata kaw tawn da ya ai lam rai nga ai. Ndai lam gaw, saraksha n tara ai lam hte charity, shawang tsawra myit hpe mara shagun ai lam hte bung nga ai. Dai majaw, anhte gaw dingman ni a matu mara nsin kata e nhtoi tai nga ai mai kaja ai ni rai ra ga ai. Chyum mungga daw lahkawng hta Pawlu gaw, Korintu masha ni a matu nhtoi rai nga ai lam hpe sakse hkam ya ai. Shi nga ai gaw shanhte a nsin hpe jahkoi ya ai. Bai nna, jum hku nna shanhte hpe hkye hkrang la ai lam hpe makawp maga ya ai. Dai hpe shi tsun ai hku sha n rai, shi tatut galaw ai lam hku nna sakse madun dan nga ai. Shi gaw, Hpunau ni e, ngai nanhte hpang de sa ai shaloi, ga shaga ai lam shing n rai, hpaji masa hku nna sha n re ai, Karai Kasang jaw ya ai lam hpe tsun dan na matu sha rai nga ai, nga nna Pawlu tsun da nga ai. Pawlu gaw shi a ga hte kaja ai magam bungli ni hku nna sakse madun dan nga ai. Shi gaw tara n lang ai Korintu masha ni Hkristu a nhtoi hpe mu lu ai hpe sakse madun dan sai. Shi gaw shanhte a asak hte n-gun ja shangun nna makawp maga ya ai sau rai nga ai. Dai majaw, anhte masha ni hte hkrum katut ai lam gaw, anhte hkrum katut ai hta grau kaja ai hku tawn da ra ai, myit tsang ai, kaya kahpa, myit daw myit hten ai lam ni hpe kashin kau ra ai. Dai gaw, shanhte hpe n chye chyang ai kaw nna shalawt ya nna, Karai Kasang hte ni htep hkra galaw ai hku nna, tengman ai lam hpe manu shadan chye hkra karum ya ra ai lam rai nga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta, Yesu gaw anhte hpe jum ngu nna tsun da nga ai. Ga shaka dingsa hta yubak mara a matu hkungga nawng jau ai hte, Karai Kasang hte ga shaka tawn da na matu sau hpe lang ma ai. Na a shadung hkungga yawng hpe jum hte chya u. Nanhte a Karai Kasang hte tawn da ai ga shaka a jum hpe nanhte a shadung hkungga hta mat lu na n rai, nga nna Jaw Jau laika daw kaba 2 kaji 13 hta mu lu nga ai. Bai nna, lamu ga ga sadi hpe mung, dai ga shaka a n-gun atsam hte grin nga lu ai lam hpe sakse hku nna, sau kumhpa hte dazik shakap da ma ai. Masha langai a prat hta Karai Kasang galaw ai lam hpe mung, sau gaw kumla langai mi rai nga ai. Dai gaw kata de shang nna makawp maga ya ai, shamai shatsai ya ai hta karum ya ai majaw rai nga ai. Dai hku nna, Karai Kasang gaw anhte a prat hta active byin wa ai. Hpa majaw, Hkristu gaw anhte hpe jum ngu shaga ai shaloi, anhte mungkan hpe galai shai shangun mayu ai lam rai nga ai. Anhte a mungkan hpe akyang lailen wenyi hkumhkrang hten za nga ai makau grup yin hpe anhte gaw makawp maga ra ai. Jum hku nna masha ni a prat hta namchyim hpe jat bang ya ra ai. Bai nna, Hkristu gaw anhte hpe nhtoi ngu tsun ai. Shi gaw anhte hpe ndai hku hkang da nga ai. Na a nhtoi gaw masha ni a man e htoi tu lu na ra ai. Nhtoi gaw na a matu nang nhtoi lu ai. Dai majaw, anhte hpa majaw htoi tu ra ai hpe Hkristu ndai hku tsun da ai. Masha ni gaw nanhte a mai kaja ai amu mu la nna, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn lu mu ga. Ndai kaw kaja ai magam bungli ngu ai gaw, daw langai hta mu lu ai hte maren, hkumhkrang hte wenyi matsan dum lama ai magam bungli ni hpe tsun mayu ai rai nga ai. shakawn shagrau ai gaw, hkap la nna myit rawt wa ai lachyum rai nga ai. Anhte a nhtoi a majaw kaja ai hku hkra machyi hkrum na ngu ai lachyum rai nga ai. Nhtoi hku nna kaja ai, san seng ai, tengman ai, chyoi pra ai, kamhpa ai ngu ai hpe madun dan ra ai, nga nna Hpilipi laika daw kaba 4 kaji 8 hta mung ka da nga ai. Hpang jahtum, Karai Kasang a kumhpa hpe n mai makoi magap ai. Tsawra myit gaw nta kaw nna hpang wa ai re majaw, anhte a nta buga ginra hta nhtoi hte sau shawng tai ra ga ai. Bai nna, anhte a mungkan gaw anhte a nhtoi a kaja ai akyu hpe hkam sha ra ai. Anhte a sakse hkam ai lam ni hte kaja ai magam bungli ni a manam pyaw ai hpe kawsi hpang ra shangun n mai ga ai. Anhte a dum nta, mare buga, makau grup yin, mungkan hpe nhtoi hte jum jaw lu ai ni tai hkra shakut hkawm sa nga ga.